My people, my people, una fashi o. Queen May na strong woman. Una fashi. Queen May is a strong woman. When I mean strong woman, no be to go fight you o. No be to go do gara gara o. No be to come social media dey, no, abeg. That one no be the kind of strength wey me I dey talk about when it comes to our beautiful royal Queen May side. No. She no dey use all this hard force labor dey carry dey do things. No. Na brain, my people, na HQ wey Queen May dey use, my people. Chow! This woman na strong woman. This woman, her own, no wonder they say they need to study everything that comes with Queen May for higher institutions. They need to give her her own special, my people, when it comes to subjects, she's supposed to get a subject in all higher institutions for Naija. Yes, my people. E reach like that. E reach like that. Una know Eva Edochie, abi? You guys know Yul Edochie only sister. The one wey she dey come outside, and anytime wey she dey come outside, na just to defend him brother. Na just to do what? Defend his brother. Na that Yul Edochie side, na she dey follow. Even though Yul do anything, he can never do wrong in her eyes. Imagine when you see your brother dey do something, you no dey straighten and at least talk to him, caution am. That means you don't like your brother. That means you no like your brother. Na because of one or two things wey you dey gain from am, then na im make you just dey overlook things. Now, my people, matter don scatter. That same matter don scatter. Oh God, make I greet all of una first, my people, eh? Na Hot Kongosa gist be this. Thank you for your love, your support, your prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. So please don't stop praying for Queen May. And if today be your first time wey you stumble across this my channel, I beg of you, kindly do the needful by liking this video, sharing this video, and subscribing. Kindly drop a comment and then again on your notification bell. Thank you so much. My people, my people, matter don scatter. Area no clear. Everywhere is scatter. Because Queen May dey use her IQ while others are using otomopo. Na God dey run am for Queen May. Na only God dey run am for Queen May. Imagine Eva Edochie, my people, make we talk am as im be. Woman wey quite sure na Yul Edochie sister o. But when it comes to this matter, Eva Edochie has never for one time contributed anything positive. When we say nothing, she never contribute anything positive when it comes to this matter. Na like this they say, Eva Edochie, she come outside, come tell Yul Edochie say, make Yul no fear. Say this matter wey Yul e don dey give am sleepless night. Say she na the sister. She be the only daughter. If she no help Yul Edochie, na who go help Yul Edochie? Oh God. If I no support and help you, see you, make you dey happy in all angles, who go do am? It is my duty as a sister to put things in order. Leave this thing, I go handle am, my people. Case wey Yul Edochie himself no fit handle, Eva Edochie open mouth say he go handle case. Yul Edochie come dey happy o. Yul Edochie come dey praise her sister. As he come dey hail am with all these beautiful names, na im Eva Edochie come tell Yul say, make Yul prepare. Say this time around, every expenses will run on her own head. Say make Yul no fear. Say dem dey go meet Queen May. Na im dem say Yul come tell am say, ah, e don tey wey me never see May Edochie with eye. How come you say we dey just go meet her like that? You call am. She say she wan see me because I no want any. He said, make him no worry. Say women to women, they speak well and they understand each other well. Say if Yul Edochie don forget say Queen May, even though today she dey divorce Yul Edochie, she has been in their family for years. So she knows Queen May character. She knows wetin wey Queen May fit do, and she knows what Queen May cannot do. Eva Edochie went ahead and she started telling the brother wey na Yul that if we go together, trust me, May Edochie will see you. If you are going alone, that is why she's not ever seeing you, because you dey go alone. But if she sees me, you know how she dey behave. She no dey like anything wey e go cause her somehow. She go take, you know, education, you know, just see you because of say me I dey. So no fear, and you go use that opportunity, talk to her. I hope say you go tell am wetin wey you really know say e dey concern. No go talk any kind of thing wey we get there. Na so Eva Edochie come dey warn the younger brother. Once we get the opportunity to talk to May, make sure say you put everything down well. Be serious while you talk to her. Make she know say she dey talk to her husband. No be this man wey we dey see for medias. Remember how dem dey drag you every day for medias. No allow that picture wey dem get for you in the medias to just portray, make dem see am also physical. Make sure say you comport yourself. Nna, ọkwa ị na-anụ? Na so dem say Eva Edochie come dey ask im brother say, abi im dey hear? Yul come say, ah, im don hear everything. No be today. Im know how im go behave. Once make dem just see Queen May. Make dem just see Queen May. So Yul Edochie was so happy, oh, my people. They say Yul Edochie was happy because imagine all his trials to get to talk to Queen May, he has not been able. Even when he went with Leo, he has not been able. And Eva Edochie don tell am say all expenses will run on her head. Say she wants to help Yul Edochie. Say as a matter of fact, make him no worry. Say things go work out accordingly. My people, my people. Dem say na so dem waka go. Say dem go find Queen May. Ajah Mansion was all locked. Dem say everywhere was locked. Abi as if dem go weekend. Everywhere was locked. The only people that were there, the domestic staff and the security men. Dem no gree tell Eva, dem no gree tell Yul anything. Dem just lock door, open from one small window from the gate. Dem say dem have a small where you can put your face and be seeing people. That was where they were communicating with Eva and Yul. They now told each of them say, "Madam and everybody inside house no dey." While Yul Edochie was insisting, make una hear, say he is ready to wait when they come. Dem say they cannot allow anybody in. Na im dem come talk say dem no even think sef say Queen May go come today, because as dem see things, dem no think say Queen May go come today. My people, make una listen, abeg. My people, my people, information has it that Yul now told Eva Edochie say make dem go warehouse. Say he knows Queen May's new warehouse, make dem go warehouse. Surely, surely dem go meet Queen May for warehouse. That Queen May likes to dey do all this check and balance, stock and restock, like to know wetin wey she get, wetin she no get. Say he knows Queen May's routine. He knows how Queen May dey operate her things. You know, man wey you don dey with woman for a long time, at least you go still dey know how she dey do things. So Eva was like, "Okay, fine, make we go the warehouse. And it will even be better sef if she meets us there or she see us there. We go talk everything one hand." My people, my people, my people, matter full. Dem say on getting to the warehouse, they saw Queen May's car. So Yul Edochie don dey warm up, say today na the day. Today is the day that they are going to talk to Queen May. He was so happy and he was so even thanking Eva, say, "Thank you for this your initiative. Only me, I no for even get the liver, the guts to come to here, to come talk to her, because I don see shege. I don get premium shege from every attempt." My people, dem say Eva come tell Yul say make Yul Edochie stay for car. After much more, when he go tell her make Yul come, Yul come say it's a good idea. Yul stay for car. Una know how Yul dey restless. So Eva Edochie come enter warehouse. So my people, dem no know say when dem enter a warehouse, Queen May car was there, but Queen May was not there. Person wey carry Queen May car na the elder brother. My people, dem say Eva Edochie don come dey surprise. Oh, she think say she see Queen May car. That is why dem say no. Queen May car dey, yes, but the elder brother na him carry the car because Queen May dey office. She is holding a very serious meeting for office. So the elder brother came to do one or two things in the warehouse. My people, na im dem say Eva Edochie come one time, approach Queen May elder brother. Come dey tell am say he wan talk to Queen May. Elder brother say there is no way you fit talk to Queen May o. As things dey now, I dey very sorry, but things don scatter to the extent wey na court dey even dey give whom and whom not Queen May can talk to when it comes to the Edochie's family. And I don't think that you can talk to Queen May. Na him say no, no be only himself say him come with only him. Say his brother Yul Edochie dey outside. Say dem come to come talk to Queen May because there are so many things they have to settle. Say dem know say Queen May dey follow court procedures. But then again, there is no harm in talking to her. Dem no go eat am. Dem no go do am anything. Na just talk. So dem wan talk to Queen May. Please make the elder brother help them. Say dem come from a very far place already. The elder brother knows that Yul no dey base for Lagos now. And so dem come direct from East. all the stress and everything. You know say Yul Edochie, the last thing they like to do, they don't like to tell people. They no go tell person say dem dey come. They go just storm. They go just storm your way. They go just storm your place. That's one bad thing wey dem carry for that their family. So when they were talking, na im they say, Queen May brother come tell Eva say, no, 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 now. Queen May brother tell Eva, no. Why you bring Yul Edochie here? You know wetin wey court dey talk about? My sister and your brother, abi? All of us, we are adults. We can keep to what they ask us to do until when the final verdict comes. Why you bring am here? No, no, no. Make him come dey go. No, no, no. My people, they say no be small thing o. Queen May brother one time come para. Eva come dey beg say no. She know say she no do things well na because of him brother. Say she is seeing Yul Edochie in a desperate mood and she wanted to cheer the brother up. Na him come promise am say you go talk to me. People will iron things out. My people, no be small thing. Na so one time they say Queen May brother just went direct straight where Yul Edochie car dey. Come dey ask am, dey warn am say how come him dey follow him sister dey come this place? If he know wetin dey on his head, if peradventure him as the brother takes picture and take it to court right now, because they are doing what? They are doing the opposite wetin wey court ask them to do, my people. Hey, Yul Edochie come dey beg say no, the thing be say they want to talk to May. Say many, they said no, my people. Na like that Queen May brother come discharge Eva, come discharge Yul Edochie. Him come tell Eva, make I no forget. If peradventure Eva Edochie try to go office, go find Queen May, make Eva Edochie count herself to be summoned and then again sued for court, because wetin wey dem dey do na against the law. My people, my people, na so Yul Edochie and Eva, dem come take their self, dem come waka, dem come dey go back. My people, my people, the question now here is this: wetin be the essence of Yul and the family dey follow Queen May back to back? Wetin be the essence? All this energy wey dem dey carry dey find Queen May to amend things. Why don't Yul Edochie first of all sign divorce? People dey divorce, then they become friends. Yes, I see couple that before they divorce, after divorcing, with time they become friends because all those things no dey again. They go come normal, just neutral friends. Nothing happen, nothing spoil. Why are they not taking that fire? Make Yul Edochie go divorce first. Na me o, I dey talk this one. Then, if they want to amend things, later they can amend things because of the sake of the pikin dem. But no be say Yul no go want divorce, Yul no go want sign divorce, Yul no go want do anything, but him go dey follow Queen May dey beg am. It's not work. It's not done that way. It is not done that way. So Queen May family, dem get am for head. They know where they are going to. They know where the Edochies are going to, and they don't want to give them that chance. And I'm happy that they did not meet Queen May for warehouse wey dem go. Imagine now, my people. Imagine. Na the even thing wey Queen May brother talk say, imagine my sister was here. So na so una for just come storm am inside warehouse. Is it done? Is it done? I go sue you, Eva. I go sue you, Yul. And so dem say Queen May brother come dey talk. Dem come fear. Dem come enter. Fear come enter their body. Fear come enter their body one time, my people. I go draw my curtain here. I go rest my case here. Na hot controversies be this. Make una drop una own point of view as well. This one dey too much now. Thank you so much, people. Please like this video, share this video, and subscribe. I'll be back in a jiffy.